Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. 30 шықәса раԥхьа, март 15-16 рзы, аԥсуа еибашьцәа гәымшәақәа Гәымсҭатәи афронт ала Аҟәа ахақәиҭтәразы ажәылара мҩаԥыргеит. Џьырхәатәи ихарҭәаам абжьаратә школ ашҭаҿы «Мҷышьҭаа рыҷкәынцәа хьӡырҳәагақәа» ҳәа хьӡыс измоу абаҟа аартуп. Ҭемураз Хышба хадара ззиуа Аԥснытәи аделегациа алахәуп Москватәи жәларбжьаратәи атуристтә цәыргақәҵа «МИТ 2023». Ҳаамҭазтәи Аԥсны аҭоурых аҿы зегь раасҭа илахьеиқәҵагоу рыцхәқәоуп март 15-16. 1993 шықәса март 15 рзы Гәымсҭатәи афронт ала Аԥсны атәылахьчара архәҭақәа ажәылара иалагоит Аҟәа ампыҵахалаҩцәа рҟынтә ахақәиҭтәразы. Аха еиҿагылоз амчқәа реиҟарамзаара иахҟьаны ажәылара маншәаламхеит. Ӷәӷәалатәи аиҿахысрақәа рышьҭахь хәажәкыра 19 рзы ҳархәҭақәа хьаҵыр акәхеит. Марттәи ажәылараан иҭахеит 222-ҩык аԥсадгьыл аҵеицәа, шәҩыла ахәрақәа роуеит, 23-ҩык аибашьцәа хабарда ибжьаӡеит. Марттәи ажәылара лыҵшәадахеит, аха уи анаҩстәи аиааира агараҿы ҵак ду аман. Избанзар, ҳасаб рызун агхақәа, стратегиа ҿыцла иазнеин, аибашьцәа ироуз аԥышәа ӷәӷәала ирыцхрааит. Иагьа аамҭа царгьы, ари ахҭыс хашҭра ақәым. Хашҭра шрықәым еиԥш, фырхаҵарала иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Аҳҭнықалақь аҿы игылоу афырхацәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, адепутатцәа, аибашьраҿы иҭахаз ранацәа, аветеранцәа, хатәгәаԥхарала еибашьуаз ауаажәларра, ашколхәыҷқәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Сынтәа ареспубликаҿы инарҭбаан иазгәарҭоит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира ду 30 шықәса ахыҵра. Шықәсык инеиҳаны ицоз ахақәиҭратә еибашьра аамҭа иалагӡан аԥсуаа изныкымкәа мрагыларахьтәи мраҭашәарахьтәи афронтқәа рыла еиҿыркаахьан ажәыларақәа. Урҭ ируакын 1993 шықәса хәажәкыра 16 рзы Аҟәа ахақәиҭтәразы Гәымсҭатәи афронт ала еиҿкааз ажәылара. Сынтәа 30 шықәса ахыҵит агәырҩа иахьааизцыз ари амш. Аԥсны аҵеицәа аԥсуа рыжәлоуп, урҭ зегь дрануп аԥсуа иан. Хәажәкыратәи ажәылараан иҭахеит 222-ҩык аибашьцәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан абиԥа заҵәқәагьы. Сара сыҷкәын заҵәы Џьопуа Баҭал Артиом-иԥа Аҟәа дынхон. Ажәылара 15-16 иҟаз аҿы дҭахеит. Абабаду группа далан, Багателиа Валера напхгара ззиуаз. Ргруппа зегь иааицыз аӡәгьы даанымхеит. Багателиа Валера, Џьон Ӡиӡариа, Чхиӡе Валера, Маршаниа Ҭамаз, Тарнава Мераб, са стәы Баҭал, иҵегь ыҟоуп, аха рыхьӡқәагьы цқьа исгәалашәаӡом. Уи ахҭыс еицыз ргруппа ибзиангьы издыруан. Уахынла абра ҳахьынӡаҟаз, ианаауаз, ианцоз, сыԥшәмагьы дрыцхраауашәа акы даҿын, иԥсы шҭаз дыкны дырган, уаҳа ихабар уигьы иҟаӡам. Гәымсҭа аӡиас ирыз аибашьцәа ирылшоз зегь ҟарҵеит рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нагӡаразы, аха амчқәа реиҟарамра иахҟьаны аҵыхәтәаны ихьамҵыр амуит. Ирацәаҩын ахәра ӷәӷәақәа зауз, урҭ рхыԥхьаӡараҿ дыҟан Аԥсны жәлар рартист Едуард Мқанба. Сара Афонтәи абаталион сыҟан. Март 15 рзы уаҟа ҳарҭ иахьаҭахыз гречка мҩала амахь платформа аҵаҟа ҳнеир акәын. Ҳагьынахыс, хахь абри авысотка аҩнқәа рҿы убра итәан ақырҭцәа, абра иҿахаз ӷәӷәаны иҟалеит 20-ҟа минуҭ. Нас ари огнемиот ҳәа иҟоуп ирылаҵангьы, нас еибарҳәо-еибарҳауа ицан, ианахәҭаз, ишахәҭаз еиԥш асааҭ 6 рзы убра аплатформаҿ ҳаҟан. Аҷкәынцәа бзиаӡақәа, аибашьра ауама рылшеит. Ахысрақәа ӷәӷәаны иҟан, Урыстәи ихәқәаз ҟалеит, еиԥш иҟалеит, аха ҳашьҭахьҟа ҳамццакын, аҷкәынцәа убра наҟ ҩаҩдагьы икыргьы иҩаскьаны, ҳашьҭахьҟа иаараны иҟан, ус азадание ҳаман, шәа уа шәҭыԥаҿ шәаагыл, шәышьҭахьҟа иаауеит ари абаталион, нас урҭ ишәхәыц ицоит, нас шәарҭ азадание шәоуеит ҳәа. Ну, хәымҽханӡа егьҟамлеит, нас иҟаҳҵозеи? Нас шәгьежьы рҳәеит. Ауха ҳаҷкәынцәа бзиаӡақәа иҭахаз рацәахеит. Урҭ уа рмаҵәқәак рҿы ҳаҟан, аштаб шәыҟан, са сырхәит ӷәӷәала. Нас урҭ аҷкәынцәа рҭыԥ иқәҵаны, ахәцәа зегьы аносилкақәа инҵаны, убас ҳрыманы аӡы ҳарт. 1993 шықәса ахәыжәкыратәи ажәылараан Мрагыларахьтәи афронт аибашьцәа арбџьар мчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада идҵа инақәыршәаны, ахырӷәӷәарҭақәа рыхьчараҿ игылан. Иҳаҳәаз убри акәын, ҳара ҩыџьара иҳалшаӡом, шәара ахырӷәӷәарҭақәа рҿы шәтәаз шәымҵасын, арахьгьы ижәылар ауеит ҳәа ҳәаны, ҳара ҭыԥк аҿы ҳтәан. Егьыс ҳара иаҳбоз убри акәын, уахынла 15 рзакәу, 16 рзакәу, 17 рзакәу ажәҩан ҵлашаауан, убри ҳбон, ҳара ҳашьцәа рнырҵәара иаҿуп, ҳара акгьы ҟаҳҵаӡом ҳәа. Убри адәы ҳақәгылан ҳҵәыуон, убри сгәалашәоит, ҳашьцәа рышьра иаҿуп, ҳара ршьа ҳазуӡом, ҳазтәоу ҳаргьы ак ҟаҳҵалар ауеи ҳҳәон, аха иалымшозар акәхарын, афронт иамуазар акәхарын, уи аара амч ҳамамызт. Иахьатәи ашкол хәыҷқәа рыбжьара иҟоуп хәажәкыратәи ажәылара аҭоурых здыруа, мамзаргьы уи аан зҭынхацәа ҭахаз. Ҭынхацәа ҳәа аӡәыр дҭахам усҟан? Дҭахеит сабду иаб иашьа ҳҵакыра антәи. Хақәиҭроуп ауаҩы даныԥшәымоу, иԥсадгьыл данахыматәым, иан лбызшәа абџьарс ианимоу, уи адагьы шьамхы иҭахым. Зхы иақәиҭу иоуп ишиашоу игылоу, иқәгылоу зыдгьыл уаҩҵас, инаскьа-ааскьар ауп зыбла дахгылоу, ҳазшазгьы иҭахуп иара абас. Аԥшьаша аҽны аибашьра аветеранцәа убасгьы ирҭааит 30 шықәса раԥхьа Гәымсҭа аӡиас аҵх рҽалакны иахьыруаз аҭыԥқәа, иргәаладыршәеит иҭахаз рҩызцәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса март 16 аҽны Гәдоуҭа ақалақь агәаны игылоу иҭахаз аибашьцәа рбаҟа ашҟа ауаа рацәа неиуеит. Урҭ иргәаладыршәоит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа. Ари аҭыԥ аҿы абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз аибашьцәа ранацәа, аветеранцәа, араион анапхгара, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Аибашьцәа афырхацәа ргәалашәара иазкны амитинг мҩаԥысит. Гәдоуҭа аус луан Лаура Қаԥшьԥҳа. Гәдоуҭа зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа рбаҟа амҵан минуҭктәи аҿымҭрала иааҭгылеит аибашьцәа ргәалашәара аҳаҭыр азы. Анаҩс имҩаԥган амитинг. Уаҟа иазааҭгылан марттәи ажәылара иадҳәалаз ахҭысқәа. Еиҭаҳәан аибашьцәа рҭоурых. Иара убас ирыԥхьан зыхшара ҭахаз анацәа ирҩыз асалам шәҟәқәа. Зегьы џьаџьала издыруан. Зегьы сранын, ма сраҳәшьан, исгәыдырӷәӷәалан аӡы сыруан, ашьауардынқәа рымҩа ԥшьан. 222-ҩык, хәажәкыра 15-16-тәи ажәылара, Уаҭҳара ақыҭа, 10-ҩык Уаҭҳараа Гәымсҭа ихыҵыз Гәымсҭа нырцә иаанхеит. Багателиа Гурами иашьеи иареи Сергеи иԥацәа наҟ-ааҟ еиван. Урҭ раб иашьа Алик захьӡыз иԥа, урҭ раагаразы дахьцаз Огьы уаҟа даанхеит. Ицәгьоуп, ихьанҭоуп, ииашаҵәҟьаны 222-ҩык, урҭ рахьтә 20-ҩык иахьа хабарда ибжьаӡит. Ҳаи, анаџьалбеит, ухәыцуазар абас, шықәсык, ҩышықәса, 30 шықәса нҭакәкәа ицеит, ан рыцҳа дыԥшуеит, агәашә абжьы анаагалак, сыҷкәын иҟынтә ажәабжьк рҳәарыма, ма ихабарк саҳарыма ҳәа араион ахада рахьӡала, аизара ахьӡала, иахьа абра еизаз ажәлар зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп, иаха абра цәымзаркны 222-ҩык абри имҩаԥыжәгаз ақалақь школқәа, ашкол аиҳабацәа зегьы, аԥсҭазаараҿы абри иҟашәҵо ари ахәыҷқәа рзы ааӡагоуп. Иҟамлааит, Аԥсны акәым, адунеиаҿ иахьабалак ари аҩыза ашьаарҵәыра амш. Ажәылара ацәыӡ дуқәа шацызгьы, иааидкыланы аиааира агаразы ари амш аҵак ду аман. Ҳаибашьцәа ргәымшәареи рфырхаҵареи ҿырԥшыганы иаанхоит ҳәа азгәарҭон амитинг аҟны иқәгылоз. Гәдоуҭа араион 90-ҩык рҟынӡа ҳҵеицәа ари амш иақәӡит. Ари абарҭ афырхацәа зааӡаз анацәа иахьа зшьапы иқәгылоу маҷуп, урҭ зыԥсҭазаара иалҵхьоу рацәоуп. Ари амш ахгара злымшаз рацәоуп анацәа. Ари ажәылара иаҳзаанагеит аиааира, иахьа иҳамоу аиааира, алшара дуқәа, иахьа иҳамоу аҭынчра. Нагӡара ақәзааит иахьатәи аҭынчра, иахьа абра еизаз абри амш иазааигәаны, иахьа абри амш азы абра иааигылоу зегьы абзиала шәныҟәааит, аиааира ҟалааит, ҳаҷкәынцәа зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рыхьӡ кашәара ақәымзааит. Иахьа ҳаизара даара аҵак ду змоу, арыцҳара ҳаналагалаз аамҭазы иҳацәҭахаз арԥарцәа, ҳаԥсадгьыл зхы ақәнызҵаз рыӡбахә ала иахьа ирацәаҩӡаны ауаа шәызбоит, ажәлар шәызбоит, убас шәгәы иалсны шәныҟәоит, даара иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Убас исҳәарц сҭахуп, абарҭ аҵеицәа, ачисло 15-16 рзы иҳацәҭахаз март мзазы ажәылара амш азы. Ранацәа иахьа иҳамақәоу ирацәаӡам дара. Агәырҩа иагеит, ахьаа иагеит. Абацәа, иаанханы иҟоу даараӡа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, шәааԥсара абас аҵеи бзиацәа ҳзышәааӡаз азыҳәан. Ҳара аинвалидцәа иаанхаз рҟынтәигьы ҳхыԥхьаӡара маҷхеит. Иҭабуп ҳәа расҳәоит иахьа иҳазныҟәаз аинвалидцәагьы. Аԥсадгьыл зхы ахҭнызҵаз, ажәылара аамҭазы, аԥсадгьыл ахақәиҭра аамҭазы, џьанаҭ гыларҭа рымазаап. Иара убас ашкол хәыҷқәа ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, ансамбль Риҵа инанагӡеит ауазашәа. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны, аԥсадгьыл ахьчара инагылеит Ашхацаа Владислави уи иԥа Баҭали. 24 шықәса зхыҵуаз Баҭал аԥшыхәратә гәыԥ далан. Аибашьра алагеижьҭеи 18 мш ҵхьан еиԥш Баҭал дҭахеит. Владислав дҭахеит март 16 рзы. Сыҷкәын аус иуан МВД арҿиара, амилициа рҿы аус иуан. Уи иҩызцәа ахьцоз, иҩызцәа рҿы аус иуан, иҩызцәа ахьцоз дцар акәын, конечно. Изҭаху дааны, изҭаху дыҟаӡам, дунеихан аӡәгьы иҭахӡам, сыҷкәын аибашьра уца ҳәа аӡәгьы изҳәаӡом, аха иара ихәҭан иҩызцәа ахьцоз дцеит, иҩызцәа ахьҭахоз дҭахеит, уи нахыс абзиара ҟалап. Урҭ раамышьҭахь зегь бзиахеит ҳҳәо Анцәа иҟаиҵааит. Иаанхаз агәабзиара шәымазааит, аԥсҭазаара бзиа шәақәшәааит, ҳазшаз хахь дыҟоуп, дҳахәааит, иаҳзымдыруа ҳаҭа имҵааит, рыԥсқәа еиқәшәааит иахьыҟазаалакгьы. Рҭахашьагьы, рыԥсышьагьы рыԥсадгьыл азоуп изҭахыз, рыԥсадгьыл наунагӡа ахақәиҭра амазаап. Амитинг ашьҭахь Сергеи Дбар ихьӡ зху амузеи аҟны еиҿкаан марттәи ажәылараан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рфотосахьақәа рцәыргақәҵа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажәылара ианцоз идырны аԥсра иаԥылон. Абас рҳәоит марттәи ажәыларақәа ирылахәыз аибашьцәа. Есышықәса дара аидысларақәа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥқәа ирҭаауеит. Иргәаладыршәоит аибашьра аамҭазы изнысыз амҩацәгьа, ирываршьааз рҩызцәа иаадырԥшуаз афырхаҵареи агәымшәареи. Аибашьцәа дрыҿцәажәеит Амра Зарандиаԥҳа. Шәахәаԥш ҳанҵамҭа. Арҭ акадрқәа иҳарҳәо рацәоуп, ахәыҷра иацу алахҿыхреи агәырӷьареи зныруа ахәыҷқәа ахьаҳбо. Ииашоуп, макьана рықәра маҷӡоуп, аибашьра ахҭысқәеи афактқәеи рхахьы ирзаагом, аха ҳәарада, аибашьцәа рҭоурых аиҳабацәа ирзеиҭарҳәоит. Ахәыҷқәа ирцәыхарамкәа игылоуп рҭынчреи рԥеиԥши иахӡыӡаауаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Аибашьра аамҭаз зегь реиҳа алахь еиқәҵара зцыз ахҭысқәа ирхыԥхьаӡалоу марттәи ажәылара иацыз ауадаҩрақәеи усҟан иҭахази иргәаладыршәарц аидысларақәа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥ ахь иааит ажәылара иалахәыз аибашьцәа. Аҵх агәҭаны аӡы ҳарт, Аӡы ҳарт, аӡы даара идуун, ирыз зегьы ҳбааӡеит, егьит, ас апроблемақәа рацәаны иаман. Ҳарт, ас абрахь ҳҭалт, абра даргьы ҳаргьы ҳаиҿаҳаит, аиҿахысрақәа ӷәӷәаны иҟалеит. Сара сывзводгьы даҽа группакгьы амаҭәеиҩхьырҭа аҩн дуқәа рҿынӡа ауп ҳахьааиуа, ҳарахь ҳзлымбааӡеит. Еиҳарак ҳахь ҳара ҳахааз аҿы ҳа ҳзеибашьуаз аукраинеццәа ракәын, хахолцәа ракәын. Абхазцы, братцы, сдавайтесь ҳәа рыбжьы дыргон. Ихәыз рацәахеит, иҭахаз рацәахеит. Метра-метрала абас ашьа каҭәо абранӡа ҳааит. Абра уахыки-ҽнаки абра ҳаҟан. Ҳара иҳадыз адҵа убас акәын, абри массив Гәымсҭа абри ижәбо, абри иҭарцәны, нас абри абра Абхазский двор ҳәа иҟоуп, абнанӡа, абри зегьы аӡәгьы дыҟамкәа абас иҭарцәны. Даара ара аџьабаа рацәаӡаны иаҳбеит, ашьа каҭәеит, абра аҷкәынцәа анышә иаҳзамҭаз абна аҩнаҿы инаганы ишьҭаҵаны абри аерман инхоз ҳаиҳәеит, абааԥс, уара, ҳара ҳцоит, аха абарҭ аҷкәынцәа анышә иаҭ, нас мышкы зны џьара аамҭа бзиак ҟалар, рҭаҳцәа ирықәҳаршәаратәы ҳәа. Убас абра аҷкәынцәа иҭахаз абра анышә иаҳҭеит, нас аибашьра ашьҭахь убырҭгьы зегьы ыҵхны иаҳгеит. Афон Ешыратәи абаталион аҿы еибашьуан еиуеиԥшым ақыҭақәа ирылҵыз аибашьцәа, егьа аамҭа царгьы аветеранцәа рзы марттәи амш еиқәаҵәақәа ирыцу ахьаа еицакрада иаанхоит. Ахьҭакреи, амлакреи, аӡыхьшәашәа аӡаагылареи, иарбану аибашьра амца ашыра иалагылаз ҳаибашьцәа ирхырымгаз? 14 ҳарсны ҳаҟан, аӡы ҳанырс, нас иамуӡазт, отменили, нападение ҟашәҵар ҟалаӡом рҳәан, ҳаагылеит, аҵаа ыҟан, аӡы ҳахыбааӡаз ҳаиқәақәа иҵаан иҟан. Нас 15-го, 16-го ҳарсын, абранӡа ҳааит, Ҷокәа Гена дырхәит. Иҟәаҟәа абра аснаряд ақәшәан, амни Ешыра аҷкәынцәа дрырҭан, деижәга наҟ аӡы диаган, дрыман ишцоз, дызгоз аҷкәынцәа ршьит, иара драит, дгьежьны деиҭааит. Абра Доев дҳацын рыцҳа, 62 года ихыҵуан, осетинец. Сынки вперёд иҳәан, абра ҳанааи, абраҵәҟьа дыршьит. Смыр Митиа иҷкәын, уигьы абра дыршьит. Ари анахыс аамҭа бзиа ҟало, уаҳа еибашьра ҟамло ҳаҷкәынцәа. Уаҳа еибашьра ҟамло анцәа иҟаиҵ. В этом бою у меня погибло два человека. Это Скверия и Иракли. Когда Скверия был, ну, погиб, его должны были ребята забрать. Я оставался на прикрытии с четырьмя людьми. Это Авец Бабатау и Женя, если не ошибаюсь, Дима, по-моему. Когда зашли вот забирать погибшего парня, там был тяжело ранен Авец Бабата. Людей уже было как бы мало, отход шёл, и пришлось оставить тогда вот погибшего Скверия, который найден был там после войны, ну, прошло более 10 лет. И Авец Ба тоже уже тяжело ранен и скончался уже в больнице. Адҵақәа рынагӡараан аибашьцәа ирывыршьаазеи, иахьагьы хабарда ибжьаӡны иҟоу рҩызцәа ирыӡбахә ҳәо еизаз иазгәарҭон урҭ еснагь ргәалашәараҿы ишаанхо. Аснаряд илкаҳаз абри ҳааигәара илкаҳан, акаска исхазгьы схыҵит, егьаҳамбаӡеит, и саргьы заҟа сышьҭаз сыздыруам, контузиа соут, ҳазегьы ҳахәхәаӡан, иара убри убасҟан сгәы иаанагаз схы усгьы иамнахт ҳәа, снапы абас ааҟаҵаны, схы инақәскы, схаҭыԥаҿ иҟоуп, значит, аглаушьала иӷәӷәаны, и нас сҩыза Агәма абри иԥынҵала ашьа аауан, ҩыџьа аҭыԥ аҿы убасҟан иашьит Ешыра апапбақәа. Вот здесь было, как раз мы пришли, ещё темно было. Три командира взвода. Вот где подъёмчик, оттуда стреляли. Там ахалаевцы были. Ушли три командира взвода. И получился интернациональное. Абхазец, осетин и армянин погибли в одну секунду. Аҟәа ахақәиҭтәразы, марттәи ажәылараан ҳаибашьцәа ааха ӷәӷәа роуит, раԥхьа иқәгылаз адҵақәа рзынамыгӡакәа, шьҭахьҟа ихьаҵыр акәхеит, амчқәа ахьеиҟарамыз иахҟьаны. Аха уи ашьҭахь аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәы кармыжьит, рымчқәа еизыргон ԥхьаҟа ацаразы, аиааира аагаразы. Мы в час ночи подошли к речке со стороны Эшеры. Командиром наш был Алик Смыр. Перешли речку, ушли вот сюда, вот Мандаринники. Оттуда кругом я взял ребят, весь батальон, и пришли вот сюда вот пешком. Это было 4 часа утра уже. В час мы перешли. По дороге были бои, наши ребята поранились. Очень трудно было перевести раненых, потому что вот отсюда, вот с нового района стреляли снайперы прямо вот это вот Мандаринники. К 7 часам уже начался здесь бой. Наши ребята, семь-восемь человек здесь умерло. И вот сразу за железной дороги умерли. Я там поранился в ногу, и двое со мной умерли. Там гранату кинули с подвала прямо под наши ноги. Были люди, которые переходили реку без оружия. Не было тогда автоматов, недостаточно было. И вот в боях брали это оружие и уже продолжали дальше сражаться. Сложно здесь очень всё было, и боестолкновение было прямое. Здесь приходилось отбиваться и от артиллерии, и от танков. Прямые были контакты, боевые контакты с противником. Много ребят мы здесь очень потеряли, именно в этом месте, вот под платформой. Мы её взяли, ну и продвинуться дальше не смогли, потому что, конечно, сила сопротивления была очень высокая и большая. Вот. И практически целый день вот здесь, на этом месте, мы держали так называемую оборону и пытались пройти дальше, но, к сожалению, это не получалось. Противник наступал со всех сторон, вот со стороны Гречка, оттуда дороги, с нового района, с маяка. Мы слышали ихнюю речь, даже были такие ситуации, где пришлось и перекрикивать друг друга, там, и были те, кого мы брали в плен здесь, также вот всё вперемешку было. Но главное, был дух у ребят, и никто не сдавался, и, значит, двигались и продолжали двигаться вперёд. Аԥсуаа рҭоурых аҿы март мза аҵак ҷыда амоуп. Аԥсны шьала икәабаны ахы иақәиҭызтәыз аибашьцәа рџьабаа ахәашьара уадаҩуп. Абри Гречка ихьӡ зху амҩаҿы, убра первый иаҳԥылт дара ақырҭцәа р-БМП. Ҳгәы ҽанымкәан, убра ишгылаз аус зауаз анырба аҷкәынцәа, еилҟьаз ыҟан, иаразнак инеины егьԥыржәеит уаантәи, ҳагьалак, нас уаантәи уа иҭадырхеит иара. Ус ҳҿылаҳхан, абас ҳаваланы, абри ижәбо абра Ашьадарская платформа абра аҿы, абра ҳааин, абра ҳааныркылт. Ара акәым, абанс ҳаваланыгьы иҵегь икын, ҳнаскьеит, амни аевкалиптқәа ахьынӡаҟоу, нахьхьынӡаҟара. Уа аҷкәынцәа ахақәа заауз ыҟоуп, аҩнаҿынтә агранатқәа рыларыжьҭеи. Шәара шаҟа шықәса шәхыҵуаз аибашьра ианалага? 14 шықәса схыҵуан аибашьра аналагоз. Уи сара уа иҟасҵаз ҳәа егьыҟаӡам, нас хәыҷык срыцшәа сыҟан, аха еибашьуаз дара роуп. Сара рашьҭахь убрахь ӡык сзаагозар, ак сзаагозар ҳәа сызларыцхраауа срыцхраауан. Дара иаҳдырбаз ауп иахьа иҟаҳҵо, аԥсуа игәы зымшәо ҳдырбеит, аԥсуа иԥсадгьыл азыҳәан ихы дзамикӡо ҳдырбеит. Ҳарҭгьы иахьа убри ауп ҳазшу, излаҳалшо ала. Иахьа еиҵагылоу абиԥарақәа ҭынч ԥсҭазаара роурц, инхарц, инҵырц азы ҳаԥсадгьыл зықьҩыла аҵеицәа рхы ақәырҵеит, дара зегьы хашҭра рықәым. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Марттәи ажәылараан иҭахаз аибашьцәа ахьчаҩцәа ргәалашәаразы Алада Ешыра акциа мҩаԥган. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ашәҭқәа шьҭаҵан Аҟәатәи абаталион аибашьцәа рбаҟа амҵан. Анаҩс уаантәи шьапыла акциа алахәылацәа Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу ахь рымҩа хан. Араҟа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵан. Акциа иацҵо еизаз идырбан аибашьра видеохроника. Ашкол хәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Еиҿкаан аҿарацәеи марттәи ажәылара иалахәыз аветеранцәеи реиԥылара. Акциа ахыркәшан 2232 цәашьы раркреи иара убриаҟара ажәҩан алаҵареи рыла. Ара шәара шәахьааиз даара асимволтә ҵакы амоуп. Избан акәзар, ҳара ҳхаантәи иҟалаз аибашьра шәара шәзы иҟаларц ҳҭахӡам, аха убри азыҳәан шәара ижәдыруазароуп шәҭоурых. Иҵаулоу аҭоурых, аԥсадгьыл аҭоурыхгьы, иахьатәи ҳаамҭазгьы 30 шықәса ирҭагӡоу аҭоурыхгьы, шәара ижәдыруазар, аҭоурых, аҭоурых ала шәырҽагылар шәылшоит. Марттәи ажәылараан иҭахаз аҵеицәа ргәалашәара иазкыз ахәылԥаз еиҿкаан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Уи иалахәыз идырбан аибашьра ахроника, инагӡан ашәақәа. Минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит март 15-16 рзы иҭахаз аҵеицәа. Астудентцәа ракәзар, ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Иҳәатәуп, Аџьынџьтәылатә еибашьраан аҵараиурҭа астудентцәеи арҵаҩцәеи 90-ҩык инареиҳаны рыԥсадгьыл рхы шақәырҵаз. Сынтәа, Аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы, иазԥхьагәаҭоу аиԥыларақәа маҷым, ҳара иаҳуалуп, еиҵагылоу абиԥарақәа ҳҭоурых рзеиҭаҳәара, рҳәон аиԥылара аиҿкааҩцәа. Исҳәарц сҭахуп инаҵшьны, ара ауниверситет аҿы ишазгәаҳҭо иалкааны, еиуеиԥшым ахҭысқәа, гәалашәара иазку ҳара ҳџьынџьтәылатә еибашьра, иара сынтәа иалкааны абри 30 шықәса аиааира ахыҵра иазкны, ҷыдала афакультетқәа рҿгьы имҩаԥыргоит еиуеиԥшым ахәылԥазқәа. Иацы ауниверситет ашҭаҿы, ахаҳә ахьышьҭоу аԥхьаҟа уа иргылахоит абаҟа, убраҟа ашәҭқәа шьҭарҵеит ауниверситет анапхгара Олег Алықьс-иԥа аԥхьа днаргыланы, афакультетқәа реиҳабацәа, астудентцәа зегьы аӡәк еиԥш иацы ашәҭқәа шьҭарҵеит. Иахьа араҟа актә зал аҿы имҩаԥысуеит ари агәалашәара иазку ахәылԥаз, уи иалахәуп ҳара ҳастудентцәа, насгьы еиҿкаауп абри аибашьраантәи акадрқәа рыла агәалашәарақәа, урҭ астудентцәа ргәаҵаҟынӡа инеиртә еиԥш ашәақәа аҵаҵаны, аклипқәа роума, дара инабжьаршә-аабжьаршәынгьы астудентцәа иқәгыланы ажәеинраалақәа ирыԥхьоит. Хашҭра рықәым зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Мҷышьҭаа рыҷкәынцәа. Абри аҩыза абаҟа аартуп Џьырхәатәи ихарҭәаам абжьаратә школ ашҭаҿы. Ари агәаларшәаратә усмҩаԥгатә иалахәын аибашьра аветеранцәа, араион анапхгара. Абаҟа аартра алыршахеит Џьырхәа инхо аибашьра аветеранцәеи ашкол анапхгареи ақыҭа ахадареи рымчала. Шәахәаԥш Гәдоуҭатәи ателехәаԥшра акорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Џьырхәа ақыҭан Мҷышьҭа аҳабла аҟны ихарҭәаам абжьаратә школ ашҭа аҿы ишьақәдыргылеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә аибашьра аан аиааира зхы ақәызҵаз Џьырхәа арҵеицәа ирызкыз абаҟа. Аусмҩаԥгатә ахь ааԥхьара рыман араион администрациа ахадара, аҵара ҟәша аиҳабы Адамыр Ҳаразиа, арратә комиссар Замир Чкок, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз рҭаацәа, рҩызцәа, рықәлацәа. Аусмҩаԥгатә аалыртит ашкол аиҳабы Гәында Еныкь. Абаҟа ахаршә ахыхра ааԥхьара рыман Леон иорден занашьоу аибашьра аветеран Кетиа Руслан, анаҩс аԥшьбатәи акласс аҵаҩы Ханагәуа Гәында. Аԥсны абираҟ шьҭырхит агәымшәаразы амедал занашьоу Пагаа Оҭар, аабатәи акласс аҵаҩы Кәарҷелиа Алан. Анаҩс еизаз зегьы абаҟа амҵан ишьҭарҵеит ашәҭшьыҵәрақәа, ихырхәеит иҭахаз рҿаԥхьа. Џьырхәа ақыҭа иалиааз аҵеицәа аибашьра ашықәсқәа раан изнысыз амҩа дазааҭгылеит ашкол аиҳабы Гәында Еныкь. Ҷыҷыкәа Хәашьыҭ-иԥа командирс далырхуеит. Игәыԥ иалан 20-ҩык рҿынӡа. Урҭ Чаҭанаа Оҭар, Дбар Валери, Дбар Славик, Барганџьиа Лиова, Руслан, Рауль, Гиви, Нода Барганџьиаа, Кетиа Гәырам, Савидиа Митиа, Ҵышә Банӡор Баҽатәи, Гочуа Авик, Дашьелиа Алхас, Маркатачан Робик, Барганџьиа Фока, Барганџьиа Вадик, Кетиа Руслан. Анаҩс, сентиабр 1 инаркны Ҷыҷыкәа игәыԥ иалалоит Алада Џьырхәа арҵеицәа: Маан Игор, Аҭиба Ҟанчобеи, Канџьариа Зураб, Ешба Гарик, Гәыгәлиӡе Зана, Чачибаиа Заур, Ашәба Иура, Барганџьиа Милор, Чықәба Алмасхан, Дашьелиа Жьажь, Канџьариа Вадик, Харазиа Ҭамаз, Барганџьиа Енвер, Барганџьиа Туту, Кетиа Ларик, Аҭиба Бориа, Кетиа Витиа, Канџьариа Џьамал, Раули аишьцәа. Октиабр 1 азы Ҷыҷыкәа игәыԥ акоманда роуеит Гагра ахақәиҭтәразы, ажәылара ҟалоит ҳәа. Ҷыҷыкәа игәыԥ иалаз акомандир ихаҭыԥуаҩ иҟаз Барганџьиа Фока, иаргьы иҩызцәагьы ҭоуба руеит, иагьа шәарҭара ӷәӷәа иҭагыларгьы, шьҭахьҟа ишымгьежьуа ала. Мраҭашәаратәи афронт аҿы аӷацәа ықәцо ҳаибашьцәа ԥхьаҟа рҿынархеит. Ианвартәи ажәылараан рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит Агәмаа Гарик Жосик-иԥа, Бебиа Зураб Ҷыҷықә-иԥа, Маан Занби Владимир-иԥа, Харазиа Славик Хынтрыгә-иԥа, Цкәиа Алхас Мирод-иԥа. Март 15-16 рзтәи ажәылараан Џьырхәаа рҵеицәа рахьынтә иҭахеит хәҩык аибашьцәа: Габниа Руслан Гьаргь-иԥа, Габниа Гәырам Шаликәа-иԥа, Чаҭанаа Уасил Симон-иԥа, Цәеиба Руслан Ака-иԥа, Цәеиба Лиова Кәатат-иԥа. Ҳраион ахада ихаҭыԥуаҩ Валери Расим-иԥа иазгәеиҭеит, ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәеи аиԥыларақәеи ҳаԥсҭазаара иузеиҟәымҭхо еидҳәалазароуп, избанзар, гәнаҳароуп иаҳхашҭыр ҳаҷкәынцәа рхы зқәырҵаз аиааира зыбзоуроу. Сара араион ахадара ахьӡала идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп раԥхьаӡа инаргыланы ашкол аиҳабыра, иахьа абри абраҟа еиҿышәкааз, ари аҭоурых, ари изусҭада, дабатәиу, дабаҟоу ҳамҳәаразы, абра аныҳәақәа рзыҳәан шәааины ашәҭшьыҵәрақәа анышьҭарҵо, изусҭа иалҵыз иахьатәиу абри аҭоурых аҿы иазынхоит, идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегь раԥхьаӡа инаргылан. Анаҩс ахәыҷқәа ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, ирҳәеит ашәақәа. Март хәарчаруан, март мақаруан, џьаҳанымын изеиԥшыз, март ахызаҵә, март аԥсызаҵә, март сыԥсаанӡа сызшьыз. Аԥсны аҵеицәа, Аԥсны аҵеицәа, Аԥсны зықәгәыӷуа шәара шәоуп, шәаамҭа ааит, шәгыла ӷьеицәа, шәаамҭа ааит, уи уажәоуп. Абаҟа аартра зыбзоуроу ҳаицәажәараҿ дазааҭгылеит Гәында Еныкь. Абаҟа аартра раԥхьаӡа исабжьызгаз абра инхо аибашьцәа роуп. Абри ашҭаҿы иҟалар иҟалои, абри ҳашьцәа иҭахаз рбаҟақәа ҳәа инсабжьырга изыҟамлои, ашкол ааӡара, аҵара ааӡараҿы иаҳагьы ихәарҭоуп ҳәа исыԥхьаӡеит. Сеигәырӷьеит, аиашазын, ҳаӷоу деигәырӷьааит абаҟа аартра, аха ҳара ахәыҷқәа рааӡараҿы даараӡа иаҳҭахуп, ҳааигәара иҟазароуп апатриоттә ааӡара ахәыҷқәа ирылааӡаратәы. Аибашьцәа абраҟа иҟаз саарыԥхьан, аԥарагьы, ихьшәыдызгылогьы иԥхасшьоит, аха шәыхәҭа алашәҵа, нас иҟало ҳбап ҳәа расҳәеит. Илалаган, аиашазын, 100 000 рҿынӡа аԥара лырхит. Еиҭах убригь иааганы сара исырҭеит, аиашазын, ақыҭа напхгаҩгьы адырра иаҳҭеит. Уигьы симыҳәаӡеит, аха иара инамыс аҟнытә иԥхеишьеит, избан саргьы ара сшыҟоу иҳәан, 65 пачка рҿынӡа ацемент ҳаиҭеит убригьы. Иазгәаҭатәуп раԥхьаӡа ашкол аусура ишалагаз 1957 шықәса рзы. Усҟан х-секторк ыҟан, Асовет Еидгыла аус анауаз. Аибашьра ашьҭахь аерманцәа реиҳараҩык иқәҵны ицеит. Аурысцәагьы маҷхеит. Уи инадҳәаланы аԥсуа школны ишьақәдыргылеит. Араҟа иҟоуп жә-класск, хыԥхьаӡарала 15-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара маҷуп, аха ашкол аиҳабы лажәақәа рыла, ԥсуа заҵәык даанхаргьы имыцҳа улоит, избанда, аԥсуа дыҟанаҵ Аԥсни абызшәеи аанхоит. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Хәажәкыра 14 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аамҭала ахыԥхьакра иӡбеит, ииҭаз аекспресс-тест аковид аанарԥшит. Иара убас Аԥсны Ахада алабораториатә ПЦР-тест дахысит, аинфекциа ицәа иалоу иаламу мҩашьарада ашьақәыргыларазы. Уажәы уи алыҵшәа иазыԥшуп. Москватәи жәларбжьаратәи атуристтә цәыргақәҵа МИТ 2023 иалахәу Аԥснытәи аделегациа ралыц цәырыргеит атәыла аҩныҵҟа еиԥш анҭыҵгьы еицырдыруа Гагратәи аколоннада ахаҿрала. Ацәыргақәҵа аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳара иазгәаҳҭоит аиқәшаҳаҭрақәа жәпакы анапы рыҵаҩра. Урҭ рыбжьара иҟоуп Ареспублика Ҟрымгьы, иҳәеит аԥсуа делегациа аиҳабы, атуризм аминистр Ҭемураз Хышба. Сынтәатәи ацәыргақәҵа иалахәуп 57 Урыстәыла регионқәеи 24 ҳәынҭқарреи. Иааиуа аԥхынразы еиҳа аԥсшьацәа здызкылараны иҟоу атәылақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны. Абри аҩыза алкаа ҟанаҵеит Урыстәыла аинформациатә маҵзура Новости атуроператорцәа рассоциациа анагӡаратә директор ириҭаз арбагақәа ахы иархәаны. Аԥхьагылара рымоуп иара убас Ҭырқәтәыла, Еиду Арабтә Емиратқәа, Египет. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, хәажәкыра 17 рзы амш шәшьуп, шьыбжьонынӡа ақәа леиуеит, анаҟә хылоит. Уахынла 5-10, ҽынла 12-17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9-градуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ. Џьаргьы ишәымган, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.